Io. Ma finita! Via, via, prego! Bella! Sì, sì, tira, tira. Jessica, l'uomo! Sì, sì. Cosa è successo?